Nah, sepi amat ya. Beletokan, beletokan, beletokan. Beletokan, beletokan. Ih, ngapain lu, Jam? Ya, dagang nih gua. Ini ngapain? Dagang. Lu beli. Lu tadi gua liat-liat dari sana kayaknya dagang di mari. Emang gua nggak ada dagang. Ini apaan ini? Dagang. Beletokan, lu mau beli? Berapaan ini harganya nih? 5.000, 5.000. Berapa? 5.000, murah, gua jual murah ini. 2.000. Mana-mana mah 7.500. Mahal amat 2.000. Coba aja. Cakep nih, yaudah dah, gua bayarin 2.000 nih. Oh, berapa duit ini? Cukup itu segitu. Udah aja, gue cabut dulu. 5.000. Itu 2.000. Ini 2.000. Buset, ini anak. Oi. Buset, rugi nih gua. Rugi dah nih gua. Jalan bener tuh anak. Gimana gua mau kaya ini? Dagang baru penglaris udah kasih 2.000. Gua hargain 5.000, 2.000. Ada apa nih? Botakan ya? Ya. Juga ya. Apaan nih, Jal? Rusak nih. Apa lagi lu? Mau minta? Ambil aja semua itu. Woi, lu ngapa? Gua mau beli. Udah lah, gua ambil aja semuanya. Bawa. Lu mau kemana? Ini gua mau makan. Mau makan ya? Iya. Ini. Tunggu dong. Aduh, capek banget gua. Dah, gua cepet kemanain ya? Larinya cepet banget ini. Aduh. Oi, mantan gua pulangin. Rebut gua aja, Lut. Lah, segitu. Iya, lu apa capek lu? Gua ngejar-ngejar sini bocah nomor 3 noh. Emang apa dia? Lagi bertengkar gua sama dia. Buset, sian banget lu sendirian. Ini ikut gua aja yuk. Ayo. Jadi tim gua. Set, seneng bener gua mah. Ayo. Yuk, ini kejar tuh bocah yuk. Buset, lu ngapain Ram? Buset, Ram? Ngapain di tengah jalan lu? Lu ngapain di sini? Set dah. Gua nyari zombie nih. Cet, zombie. Set zombie. Hoi. Ram. Ya, yuk langsung aja yuk. Ngapain itu? Ram. Woi. Hah? Telat kagetnya. Biasaan begini bocah nih. Ikut yuk, perang yuk. Perang. Keran. Perang. Tuh keran situ. Woi, perang. Perang. Ya, cakep. Ayo. Gimana? Pokan aja nih orang sakit ini. Buset. Ngobrol. Apa? Ngobrol. Oh, ini apa nih? Kira zombie. Gila lu. Ayo ke bawah langsung perangin. Ayo perangin langsung perangin bocah gua mah. Dia matanya burik. Enak bocah nih. Tembak palanya. Ngumpet yang bener perang. Gua lagi mau nembak ini. Jadi kagak kena tuh. Ini zombie semua nih, zombie banyak banget ini. Banget ini. Pergi dong gua. Wait. Ini pelurunya. Lu tembak orang ya. Jangan yang gitu. Mendingan tembak orang aja langsung. Ya, gua salah ini temenan sama lu. Nyesel gua temenan sama lu. Ya bagus kalau gitu. Kalah ini mah gua. Seneng kehadiran gua. Kalah ini mah gua perang. Temenan sama lu mah gua kalah. Nah itu lu tahu kayak gitu. Kagak ada menang-menang ini. Suaranya kagak ada ini. Buset, taruh kenceng begitu. Suaranya kenceng itu. Rusak nih kayaknya nih. Suaranya kenceng, ini kenceng. Bener gua. Gua mah bener, udah salah tim gua mah. Pin, lu gimana sih ngajaknya Rama? Ah, nyesel gua. Bocah. Kagak bisa nembak. Astagfirullahaladzim. Apaan? Wah, apa sih? Diam-diam apa jam berisik? Zombie banyak banget. Bener, zombie. Diam-diam jam berisik lu. Buset. Bocah. Gua selopet juga lu lama-lama lu. Bukannya bantuin gua, malah ngerecokin gua. Jangan, nggak apa dah, kucing rapping. Mampus lu. Pada ngapain tuh bocah? Kena nih sama gua nih. Mampus nih. Aduh. Sakit juga kena ginian. Pin, kena ginian sakit juga, Pin. Gua takut bentol-bentol, domenan mak gua ntar. Pus, gua balik deh ya. Ini peletokan tuh, pakai. Ini gerak-gerak, Pin. Ini diem-diem lo. Buset, buset. Lu dari tadi agak sini banget. Udah, jangan berisik apa? Diem, diem. Diem, lu, diem. Gue sepret lu, diem. Lah, lu ngapain Ram di sini? Nyari zombie gua. Lu zombie bukan? Bukan. Lu ngapain Ram di sini, Ram? Nyari zombie gua nih, nyari zombie. Sono, sono, sono. Lu temen apa lu? Kenapa lu? Woi, Pin, tolongin gua, Pin. Ang, amunisi Ang. Ada nggak? Ada. Lemparin lah. Mana, weh? Ini dia deh. Buset, si Rama. Lihat aja nih, gue incer nih dia. Si Bong mau kemana noh? Ah, gue ikutin lah. Oh, lu ngapain situ? Lu ngapain sini pada? Buset, datang-datang berisik lu, bikin ton aja lu. Aduh, gatal banget Megi di sini. Ngeliat nih, saya banyak banget. Mana musuhnya? Musuhnya ya? Oh no, musuhnya, oh, buset. Ah lu, jadi tim ribet amat lu. Ram, lu ngapain di situ? Oi, Gondrong, mana musuhnya? Oh no, musuhnya. Mana? Oh no, mana sih? Berisik banget lu. Lu berisik. Lu berisik banget sih pada. Berisik lu. Berisik. Sih. Mau jadi gue yang salahin? Oh no, musuhnya. Ram, lu ngapain di situ? Oke. Buset. Ya oke aja, lu kayak denger aja lu. Buset nih. Ram, lu nggak apa-apa Ram? Oke. Bocah. Ya, dia kenok. Sendirian ini mah gua. Buset deh, orang bertiga lagi. Belum betah, gua lanjut. Dongkol gua sama dia. Waduh. Ya, sorry Pin, gue mau pulang. Lu ngapain sih? Gue mau pulang. Ikut aja sini dari temen gua. Ngapain? Lu ngajarin bocah bertiga tuh. Sini, udah, sini lu. Udah. Nih, sendirian ini. Senjata gua mana? Tuh, ambil punya si Rama tuh. Buruan. Punya Rama? Iya, ambil. Ram, pinjam dulu, pinjem. Lu udah kenak juga masih aja pinjem. Buset, ngapain lu setia? Wah, gua pengkhianat dia nih. Ini lawannya siapa, Pin? Tuh, si Boang, si Bojot, sama si Dagol tuh. Buset, Boang. Boang mah temen main gue sepeda sama dia. Ah, gue kagak enak sama dia nih. Ah, gue ikut sono aja dah. Nah, terus gue sama siapa ini? Boang mah temen main sepeda gue sama dia. Udah, lu sendiri gue sono. Gue mau sono. Lu sini aja lu. Eh, tuh bocah. Sendirian lagi nih gue. Aduh, gua lama terus. Ang, buat temen lu aja, Ang. Ya iyalah begitu. Mau gue rusakin tuh sepeda. Temen lu. Kirain musuh lu. Ini buat tameng, Ini buat tameng. Minggir sana. Buset, biasa aja, buset. Itu amat ya. Aku matinya jadi sini. Tuh orang mati milih-milih tempat. Aduh, cepet banget. Aduh, belum patah. Tembak lagi. Ya. Aduh. Set. Lu bantuin tadi gua tembak ini. Diminta lagi ke gua. Anak nembak ngapain sih? Bolak-balik. Coba yuk. Dia tuh, bisa tuh kita nyerbu dari belakang tuh dia tuh. Ayo, kita sergap. Ayo. Ini batu yang tadi nih, balik lagi ke gua. Set. Udah amat ah. Set. Bocah berapa mana itu? Nok lu. Buset deh. Nok lu. Jangan lupa dulu. Awas lu. Gua kejar lu. Buset deh. Ada Apin. Mana tuh bocah? Sepet nih kalau ketemu. Bocah bego banget ya, kagak lihat ya. Emang dia matanya burik. Astagfirullahaladzim. Dia mah emang udah muka burik, mata burik, pantat juga burik ya. Bentar dulu. Ini gimana ini? Ini gimana ini? Ayo, kabur yuk. Kabur. Ayo. Kemana sih lu? Woi, acik. Mau misahin nih, boy. Mau misahin. Bukan gua dong dia. Itu bocah pada ngapa itu ya? Ini bocah pada ngapa sih ini? Ngapa sih? Boy, punya gua naik, Cing. Gua naik. Ini berdua ini. Kita misahin doang. Ini berdua. Buset, apa, Cing? Apa, Cing? Apa, Cing? Apa, Cing? Apa, Cing? Gua bawa ke abah lu. Gua bawa ke abah lu. Berantem mulu lu. Kagak bisa dibilangin. Jalan nih. Gua minta mau uji. Mampus itu palanya hilang di citaku. Gara-gara dia nih, gara-gara lu. Pada demen banget berantem lu pada berdua. Ada apa nih rame-rame? Sedang banget kayak ini. Buset dah. Mau jadi apa lu pada berantem mulu? Berdua. Tetapin yuk, tetapin diomelin yuk. Itu dia pada berantem mulu. Emang kebiasaan banget tuh pada berdua berantem. Dengerin nih gua, dari zaman Belanda, dari zaman Jepang, dari zaman Ki Benen gua gak pernah berantem, gak pernah punya musuh. Emang dia salah nih. Diam. Nih, lu berdua nih kerjanya nih. Lu yang pada berantem, gue yang pada bungsut nih tuh, lu lihat nih. Lu mau ngobatin berdua. Aduh, sakit banget ini. Tuh, lu lihat tuh. Nah, iya itu. Tuh. Lah itu darah. Bukan, apaan? Rambutan. Pin, dia nih mau sengke nih kan, lu bilang. Lu berdua nggak dimana-dimana pada berantem. Emang. Lu gua dipetokin pala gua noh, permen-pentol tuh gua. Kalau apa itu gelap banget. Ini lu petokin gua nih. Udah jangan pada berantem lagi semuanya. Mana mainan lu semua? Cing. Cing. Masya Allah. Cing. Masuk kulit tergagi, Masya Allah. Cing. Bisa pertokan. Masya Allah. Ya Allah kampak. Masya Allah. Sendal gua ini, sendal gua. Bukan ini. Cing. Ya Allah ya coba itu. Bukan senjata itu. Lu mana? Gua juga punya tuh. Buset, solderan bapak gua nih. Masya Allah. Lu aja lu. Udah jangan pada berantem lagi. Gua ini. Punya gua itu. Gua boleh ngambil itu. Ini udah gua apalin. Lu dapet dari mana? Hah? Yang udah kalah yang lu. Cing, akuin dulu deh, Cing. Udah, jangan pada berantem lagi, udah. Seri kering gitu. Gua ini. Apaan? Daun aja kagak ada. Udah jangan pada berantem. Udah jangan berantem. Jangan pada berantem. Udah diam jangan pada berantem. Ngapa nih bocah pada? Ini main arisan ini. Nih, solderan gua dibawa. Si Alvin lagi masih bojot. Ini emang dibilang dia nih bocah. Dia lagi mah ya. Dari dulu. Bang, jadi pepesan ntar gua makan. Bukan ini Makanan mulu. Lu berantem mulu, gondrong doang. Gak kalah nih dia. Tuh, solderan mulu nih mah, apalagi ini nih. Tuh emang itu. Jangan pegangin gua. Jangan pegangin gua. Yang pegangin gua. Bujuk gerah. Rame amat sih dia. Dia ini berantem. Siapa? Nih, bocah biasa ini. Biang kerok ini, biang kerok nih. Ini juga biasa. Oke, dia Bang. Pusat deh, muka gua makin belas aja nih orang ini. Aduh, ini ngomong-ngomong. Abah ada? Abah ada. Bye.